This is DJ Dennis Nombreta Remix. Kung unsay imong trabaho, magbulad man ta sa adlaw o maglugdo magbato, manimaho man tang singot, manimaho man tang kagwang, makalingkawas ra ta sa atong kahimtang. Busa inday, ay panaway, kining trabaho tinarong dili angay nga katawhan. Huna-huna pag-ayo, usa ka mag-insulto, bisan unsa ang trabaho irespeto. Kalinog United Beats DJ nato ning atong trabaho, ayo sige padalaan ang tabi nilang way klaro, nga kining atong pangwarta gahago-hago, nanulunga madukdukan akong kamot nya mudako.